Hi mayam. Huzik ay breakfast kari ka tauna so loire. Huzik ay besin sengdokani. Asidi yumgi potsai kara sengdoke. Yum se fazana clean tauna thamaga nungai. Huzik ay asi loina harpik loin tesale. Huzik asi natang lagi suno. Adu matungda fazana sengdoni. Huzik fazana sengdoni. Huzik sengdok pa su loire. Besin se smaina fazana nana thamagata nungai. Huzik besin sengdok pa su loire. Adu matungda huji aigi daigi plant singse fazana singbige. Fazana sengdoke lagi plant singsisu. Asisu fazana maintain tong thamba mathau tai. Makong se smaina khara ka hanbi bai mathau tai. Fazana si makong se cancel le khara tuna khara smaina hanbi bai mathau tai. Ni du matungda fazana si loina lebak se smaina thukai ba. Thukaira fazana ko phan ba mathau tai. Asi yam fazabani pangok mana se asi ju makong se khara cancel le. Lei sing se fazana care to mathau tai. Fazana maintain to mathau tai. Aidi lagi maintain se yam kalli. Lagi sabasu loire. Huzik ay sang thongani. Nasi di jerum thongani. Jerum alu loina putna loire. Jerum se thumga machuga khara dosalaga thammani. Ang su sare huzik thau hapchalle. Jerum se amamam tauna loina hapchalle. Di loina fazana fry taurani. Jerum se local gi jerum ni. Ram gi jerum se jam saning ge haute. Local gi jerum ni hedi haute. Jerum su mundore. Jerum su mulle. Huzik sing sanam tilau loi hapchalani. Passpron su khara hapchalle. Huzik natang fry taurani. Nasi di yerum thong bose kamen simbi jau lena thonge. Kamen simbi su laite loi khare. Huzik nasi aina karong khadi me dokra hapchalle. Alu su hapchalle. Huzik masala su hapchalani.
Huzik masala loi hapchalani. Angangba hapchalani. Morok asuba. Huzik mahi hapchalani. Jerum hapchalani. Jerum ju hapchalle. Thum thakchalle. Huzik maroi loina thakchalani. Jira thae. Meat masala. Meat masala thae. Garam masala kitang thani. Garam masala se yam thakte. Yam strong ni. Kitang ta thai ni. Huzik phajana boil tawani. Mama so ay minata kana masu tabang suri. Hinjang su mundore. Hinjang su mundagi sound lae. Manam su nungsire. Aidi ngai ba ngamdre chaning bana loire. Huzik chak su thongba loire. Huzik ai charage ai chaning bana loire. Chak chaba loire. Du matungda huzik ai ising se chak chaba gi pung ama matungda ising thai. Huzik ising thani. Chak chaba ga ising thakpa se hek phatte duna ising je khara kona thakadani. Adu matungda huzik ai chakhum sum phajana sengdoni. Chak thongba loraga nungtigi ai chakhum se hana chakhum se phajana sengdokdoini. Phajana clean tonga thamdoini. Ai seng base yam kalli. Ai chakhum se sob sumoy yam clean tonga thami. Adu matungda kitchen slab su phajana sengdoni detol hapaga. Si nungtigi sengpe mathau tai. Nungtigi chakhum se thongbagi nungtigi molti. Asisu sengba lore. Kitchen slab su loine senge. Adu matungda huzik gas mo sengani. Gas su thongba loraga yamoli na gas mo phajana sengdoni. Nungtigi sengba mathau tai sisu thongba loraga. Nasi di songon pathagare aduna gas se yamote. Songon pathabagi paksana laire. Chak thongba loraga gas se sengdokpai mathau tai. Gas su sengba loire. Sengba su loin loire. Adu matungda huzik ai last ta kon phengdoni. Huzik ai gi thapam loire. Nasi di nongsu yam kona sure. Nasi nundhin se. Nati koide nongsu chudaba. Nasi di nongsu sure. Aduna sabu khara phare. Huzik sandagi cha phajana hauna lole. Cha se phajana hauna thaage. Do mayam huzik nasi gi video cha sikelo chalage. Mathangi video da amuk thangnarsi. See you next vlog. Bye bye.